Jadi mudah ya, mudah. Termasuk misalkan resep batuk, pilek gitu ya, atau mungkin lagi badannya greges-greges nggak enak. Ya. Itu andalan saya salah satunya adalah ini, Kang Zikri ya. Siap. Ini hanya lagi-lagi tanda kutip tuh bahasa saya tuh hanya gitu kan. Tapi Hanya. efeknya luar biasa gitu kan. Ini jahe ya. Iya. Jahe lalu kita seduh dengan air panas. Jahe, air panas seperti ini. Kemudian ditambahkan sedikit dengan jeruk nipis ya. Jeruk nipis seperti ini. Dan tentunya jangan lupakan garam ya, kita kasih garam sedikit saja, seujungan saja. Lalu Anda Bapak Ibu sekalian berikan madu ya. Nah, biasanya kalau saya post ini di sosmed saya, di IG saya, yang ditanyakan bukan resepnya. Apa tuh? Beli tempat madunya di mana? Oh. Masya Allah. Gitu. Iya ya. Ini menarik tempat madunya. Kan juga kan. Nah, itu ya, jahe, ya ada jeruk nipisnya sedikit, garam sejumput ya, kita tambahkan lagi dengan sedikit madu. Nah, biar bisa langsung diminum Kang Zikri, kita tambahkan air langsung saja. Oh ya, supaya nggak terlalu panas ya. Coba, mangga. Allahu Akbar. Saya sangat bersyukur hari ini. Alhamdulillah. Langsung diminum ya. Iya, kalau dalam bahasa Sunda ditampi, Dok. Ya, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Enak? Madunya manis ditambah hangat dengan ada jahe. Ya. Alhamdulillah. Seger ya. Jeruk nipisnya kerasa? Jeruk nipis. Alhamdulillah. Ini salah satu resep batuk pilek, terutama lagi pilek-pilek badan nggak enak ya, greges ya, itu bisa teman-teman gunakan resep ini ya. Atau juga pas lagi badan agak-agak meriang ya, kurang nyaman juga, mungkin agak sedikit dingin gitu, itu juga bisa. Bahan bakunya cuman sama juga, kita bisa pakai jahe seperti ini Bapak Ibu ya. Jadi ini kombinasinya bisa jadi puluhan bahkan ratusan ya. Ini ada jahe dan serai ya. Dan kalau pakai serai saja sebenarnya sudah sangat cukup juga. Ini juga salah satu yang bisa kita pakai kalau pas lagi badan agak-agak dingin ya, rasa agak dingin gitu. Kemudian juga batuknya batuk-batuk yang sifatnya batuk berdahak ya, bisa pakai jahe sama serai. Jahe sama serai. Nggak perlu ditambah lagi apa-apa? Boleh. Mau itu tambahan lain madu segala macam silakan saja. Tapi ini bahan utamanya, biar nanti Bapak Ibu bisa praktekkan di rumah.